Аябай салып атам ашық ата. Көрінген бірлесіп ашқа қошып қойсам, бірле сөйлем қоштым үшін дайыма жоқ бере аламды. Оған Тунистен башталып сүйе айтып қойсам, болмайды деп та, сондан тоқтату керек. Бізге ешқандай үй бүлелік, клан қорқып отырса, іш ешқашан бітпейді. Іштерді жақсы. Бірок тілекке қарсы албетте, мына бат келді дағы бір топ кішілерден. Мен бірінші сөздерді бірі айтыш керек. Албетте маған жазады. Егер де мен де бір күні Құдай сақтасын, тамам деп анам қайда барады Қырғызстан, Құдай сақтасын. Мен болсам